Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat kawan-kawan. Pagi ini Semarang bagian bawah diguyur hujan disertai angin yang bertiup dengan kencang. Hampir merata di seluruh wilayah Semarang bagian bawah ya kawan-kawan. Ini ditandai dengan fenomena daun-daun yang ada di sepanjang jalan atau di kawasan Semarang bagian bawah ini bergoyang-goyang dengan kencang karena ditiup oleh angin kawan-kawan, seperti yang nampak di depan rumah saya. Pohon-pohon yang ada di depan rumah saya kawan-kawan ya ini meliuk-liuk sampai pohon pisang yang harusnya utuh itu sampai berkeping-keping gitu ya, menjadi kecil-kecil karena kencangnya hembusan angin. Dan nampaknya untuk beberapa hari ke depan akan mengalami hal yang sama, yaitu hujan yang disertai dengan angin yang berhembus dengan kencang. Bagi kawan-kawan yang melakukan perjalanan atau melakukan aktivitas di luar ruang, mohon berhati-hati, jangan lupa lengkapi dengan peralatan yang memadai ya kawan-kawan ya. Misalnya memakai helm bagi mereka yang bawa motor, jangan lupa jas hujan. Ini karena angin bertiup dengan kencang menyebabkan beberapa pohon itu juga ada yang tumbang. Seperti yang ada di dalam gambar ini kawan-kawan, ini pohon mangga gurih yang besar ya sebenarnya kawan-kawan, itu sampai tumbang. Bahkan akarnya itu sampai terangkat, menunjukkan kencangnya angin yang bertiup kawan-kawan. Ya, hati-hati kawan ya. Wassalamualaikum warahmatullahi